James rindu Dah. I ke? Ha? Apa dia? Nak apa? Apa dia? You say first. You say first. Dah habis jual ke tudung you? Dah lah. Cukup dah. Good lah. 我要去厕所 water too much water. Okay. You say, just now what you say? You didn't say 我要去厕所, you say what? 好久不见 tu apa? Long time no see. Mhm. Apa lagi? 对不起老师，我来晚了，因为的巴士 late bus. 对不起老师，我来晚了，因为我想你了。的巴士 late. No, change it，因为我想你了。对不起老师，我来晚了，因为我想你了。我想你了。 Yeah， Apa tu? Saya siang 你了。I 想 miss 你 you 了。哦，可可，因为我想哥哥。可可，我来晚了。Saya lambat sebab saya miss awak. Yeah. Stupid or what? Lambat apa? Sebab I jumpa you dalam mimpi I and I tak sanggup nak bangun. Deep cerita ni. We are too tired. You're creative and you're tired. Yeah.